Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi teman-teman semuanya. Pagi ini saya berada di Pasar Sekundi, Kota Malang, atau tepatnya di sisi selatan dari alun-alun Tugu Malang atau Balai Kota Malang. Kalau teman-teman yang berkunjung ke Pasar Sekundi Malang, ayo segera datang ke Kota Malang, Pasar Sekundi Kota Malang. Dan di sana banyak burung-burung langka. Di sini juga terlihat ada warung pojok. Jika ada bapak yang menunggu dagangannya itu, nah ini borong. Di sini juga ada burung lovebird yang harganya cukup murah ya. Dulu mahal, sekarang harganya cuma 40.000. Nah ini teman-teman, ayo kita lihat, ada rame-rame banyak bapak yang sedang melihat burung eceran tentunya. Enggak wonten, Mbak. Enggak wonten oli ki mangga kulkase wonten. Bongkangan wonten. Murah. 10.000. Burungnya harga murah, Pak. 10.000 ada. Ayo 10 ribuan. Cukup murah teman-teman, 10 ribuan. Tepus perak. Ini jogon, Mas. Termurah, Bos. Dorodasi. Jogon. Murah-murah mulutnya dewe nang gunung kembang kono. Bantai akeh lah sangune ya. Sangun itu gak cukup 50.000, 100 kurang. Bontote terus paketane HP. Allah kabar. Habis Pak, nganten oleh prima enggak? Oleh prima Pak. Saya oleh. Burungnya ramai sekali teman-teman. Kalau ada dekat sini, anak-anak bisa dengerin. Ada yang jual kulit juga teman-teman. Ayo dilihat. Kulitnya lucu juga teman-teman.
Ini di sini juga jual marbot ya. Marbotnya yang begini kecil, lucu juga. Maka tempatnya cukup luas juga ya teman-teman. Ini juga ada jual caleg hitam, ada jual pisang, ada burung. Dan ini juga ada jual burung biakan namanya. Ini lagi burung kacamata, ada juga burung emprit. Ini ada kucing teman-teman, kita lihat. Ini ada kucing yang baru saja melahirkan, sudah lumayan besar. Anaknya ada 9. Ya, inilah pasar pendil ya teman-teman. Ini menjadi akhir kunjungan channel saya hari ini. Semoga sehat selalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan jangan lupa